Nis má tá tú scoil. Breanna timpeall tain. Breanna cén cineál siomra ranga tá ad. Cén cineál dahannaí tal feicáil fechar an siomra ranga tá ainin seo. Na chorne tá, na dahannaí deasa, póstéirí álainne na ballaí, go leor scríbhneoireacht agus focla le feicáil, leabharla na stói, so go ceanna go sinna de rang, chlár bán idir gníomhacht a ceanna go sinna mór an chula rang sa tíranis. Ach measúra si de gúnaí mar sin. Ar as scoileannaí gúnaí chud spreagúil agus chud simúil sin. Má héimúid siar cho fada leis im líon cheirichéad chuige AD, tús réin na críosteachta. Nis, bhí ansim ag na manaí in éidechas sna manisteacha bheadh se de scríomh, bheadh se de léamh agus mar sin. Nuair bhí muid faoi rial impreacht na Breataine, thart 1537, thug siad san scoilnaí póráiste, scoilnaí gramadaí, scoilnaí carte. Nis, chomh sin, bha chuirt íoclach le go scoil. Dára sé sin san líon 1831. Ríist faoi impreacht na Breataine thug siad isteach scoilnaí náisiúnta. Nis, sin iad na cineál scoilnaí atá ain sa lá atá inniuhan. Mar sin, bhí fása teachta rudaí os mlíon 1831 go dtí inneo. Nis cén difriocht measú a bhacha idir scoil sean-amsire agus scoil nua-amsire. Rud a cinn sean-amsire sin rud a cinn tá sean atá caite sa náam atá imí. Rud a cinn nua-amsire, well sin an stuff iontach sin atá ain sa lá tá inniuhan. Breanna muid ar dhá thiomra rangan seo. Ceann sean-amsire ar dús agus ceann nua-amsire. Well, cén difriad tal feicáil an seo? Well, in chéad difriad chomsa ná na dahannaí. Breanna na dahannaí tá sa gan sean-amsire. Tá go leor dain le feicáil dahannaí dorcha agus ní mór an rudaí an na ballaí. An seo, breanna ar an rangseach tá mai cinnte gúil an rangseo anchosa le de thiomra rangasa. Tá dahannaí breanna na bord des gorum, dahannaí leor dahannaí an na ballaí. Ar nús an siomra ranga sé héin an seo. Go leor póstéirí, go leor scríbhneoireacht le feicáil ar ríist. Breanna ar an dá chlár. Tá chlár bán idir gníomhach an seo sa gan nua-amsire, mar tá ainin seo, agus chlár dumh sa siomra ranga sean-amsire. Leis an chlár dumh, bhí sé gúsáid calc, agus bhíoh go leor dusta fud na háite. Inis, ní gá tá a bhain, leis an chlár bán idir gníomhach. Sin na difriochtaí is mú tal feicáil amstan seo. Cé go siomra sár letsa? Nis breanna ar na descanna. No, tá mai cinnte go mín sibse go minic a tuairteach faoi ce go mí chompórteach stad a híocháin ar scoil. Ach breanna ce míoch se na bhí do bhamóga le go scoil nó dí dó. Ní bhreann si sin ró chompórteach. Agus ní bheitha síle de chara amach. Ach an seo, grúpaí mar tá mai cinnte atá do rang héin, grúpaí le de cháde agus I ríist breanna na ballaí. Stuff ar na ballaí ríist, dealmór an na bhí an na ballaí san náam atá caite. Na leabharann sin. Fadó bhíoh go leor scríomhs na leabhara, inneo dahannaí spreagúil nó beidir bhfuil tú gúsáid tablet. Tá gá leabhar am an seo. Seo seancheán breanna ar glúdach, níl fiú an pictiúr ar glúdach. Go leor scríbhneoireacht a gceist. Go leor scríbhneoireacht. Nis, breanna muid ar gan atá ain sa lá tá inniuhan. Ar dús, feicim go leor dahannaí deasa le feicáil ar glúdach. Istehanna sin tá neart pictiúrí álainne tríd an scéal ar fad, agus breanna ar an scríbhneoireacht de spreagúil freisin. Tá mis rá leat mar se bhaid ní séasca in ceann se léamh ná an seancheán.